Tes 1 2 tes. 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 Upangi dohami, dohot hormat tu hita sude, asa dengan mata pakai masker tai, saleleng madohoti parmingguanon hita. Hamuna ruas ni huria na hinaholongan ni di bata, oras ma di hita saluhut na. Pinuji ma di bata aman ni Tuhata Yesus Kristus, na say totong mangaramoti daging ng todita. Di parmudu-mudu dong oluta, siyan ari tuari, siyan tiki tu tiki. Di patuduhod doholong ni rohanay, tuhita. Nuaing bunga tatama, minggu parningotan, diari hananaik ni Tuhan Yesus. Marhite topik, gabe si tidangi ni Kristus, tu sadok portibion. Atong tapuji magwarna na badiay, martangiang mahita di bagasan rohat tabi.
Amin. Maredde hitasian buku edde HKBP nomor 37 ayat 1 ayat 3. Thank you.
marhite-hite goar ni de bata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di parbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di dok Jehova mandok Tuhaku. Hudul maho di siamukon. Pai mahubay na kamusum si dege-degean ni patmu. Marongoman bangsom ros sian lomona diari parporanganmu. Marpahean habadiaon songon nabur sian apuan ni ados torang. Rodo tuho paranganmu akan au poso. Nunga pola maruari Jehova. Jala dang tagamon sol-solana rohana. Saihodo malim rodi saleleng-leleng na. Mangihuton horong ni si Melkisedek. Sai patibul madirim ale di bata. Tu atas ni langit hamuliaonmu. Tu sadok tanoon. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, anak nina tumibuli, nang manaik tu banwa gijang, jala hudul tu siamu ni debata, sai suruh mato di perbadia tu rohanami, asa iba na totong mengajari rohanami, lehon tuhami, parhaladu na burju tu hatam, pargogoi manasida, asa totong diradoti nasida ulaon na, jala asa marsahala nasida, mangalo bisuk ni si polisi. Asa tungrarat harajaonmu di hasianganon, pai masude musumpeak di toruni patmu. Sai pamonang mahami saluhutna, manaluhon dosa dohot hamatean, marhite-hiteho, ai hodo na mangolu, dohot na manggonggomi, rap dohot amai, dohot todi parbadia. Amen. Udul maham. Maredehita sia buku DHKBP nomor sia puluh sia o ulu balang nagogo. Hita di pesta perningotan, ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang sadarion, ima sian Markus sada ayat 15
Ninna do. Nunga dapotikina. Nunga songgop harajaon ni di bata. Pau bahamuma rohamuna. Jala haporseai hamuma barita naulii. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tepatikmi. Amin. Maredeta sia buku de nomor 100 ayat 5 dohot ayat 6. Tato potima dosa tanagodangi dia dopan di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Kodo debata pargogona suatu dosan. Si topan na sana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Tatama si tutudo honauhum hami ala ni dosa nami i. Halai na tar sol-sol bagi dohami nuaeng ala ni i. Asi maroham di hami ale di bata nami. Pardinggan basa, jala para si roha doho ala ni anak hakulungan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mato di parbadia tu roha nami be. Asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati guran. Dohot habadiaon. Gabistahat hami tu hangoluan na surasuda. Napi narbaga bagam. Diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema baga-baga ni di bata, taringo tu hasesani dosata. Songonodo hatani Jehova, unang ho mabiar, ayaw do siluluhon ho, nunga pola hujo guarmo, au na punaho. Hasangapon ma di bata na digijang. Amin. Marede hita siya bukwet de nomor 747 ayat sada dohot ayat 5 say hunakohi doloki. Hatani di bata di pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tu banua gijang sadarion tersurat di pesalmen 60 pamuka sian ayat 8 sahatu ayat 10 sia tajahama marsorik-soring ali di bata uju diuluhon ho bangsom uju mangalaka ho di bagasan halongonani Humutal do tanoon, manetehi huhut akal langit maradopon debata, nang dolok sinaya dui maradopon debata, debatani Israel. Udan lomoni roha do di pangusehon ho ali debata, jala di pargogoi hodo, parjabaranmu nahe ali. Jadi maringan mansi akan pinangolum, di parmudu hodo nadangoli, ale debata, marhite-hite denggan ibasam. Martiting ma Tuhani, jadi torop situ tuma akka boru-boru, siboan barita nauli. Hapogan maaka raja niaka paduan parangan maporus, jadi borusi ngani jabu marbagihon taban-taban. Molo mangulon hamung, di holak-kolang niak keperduaan, marsinodang duhamu, songon habong ni darapati, nani lapis dohot perak, jala marsere nagorsingdo hole nasida. Uju di paserak pargogo naso hatu dosan akaraja disi, mamotar ma di atas dolok salmon. Dolok di dibata do dolok basan, gok akapucu do dolok basani. Boasa saya mangiburu hamu, ale akadolok na tibo, dopak dolok sion, na pinilit ni debata bahen ingananna, sainganani Jehovah doi saleleng-lelengna. Maribu-ribu dahureta ni dibata di tonga-tonga nasida do Tuhani, kira sinai di bagasan habadiaon. Nunga manaek ho bija, di taban hodo na taban, nunga maruli si leon-leon ho, di tonga-tonga ni manusia, na akan namar balik, asa maringan nasi debata Jehovah. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni dibata, jala naupeopsa. Amin. Amin. Mari dehita sia buku de nomor 354 ayat sada doho tolu saitong mai mado.
Tidakon ma hapor siaw tai songon dahina tidakon di dongata sa hapor siaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di dipata Jehova ido ama parkoguna suatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di dipata Jehova na sesadai imana tinubuhon di si Maria na kebegabia siato di perbadia Andora sohabuhan Ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banu toru dong ditanam na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jehova amanai pargogona sohatu dosani di si maibana pemamulak sogot tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia tai namandok mulak mangulu dosogot dan halak namate dohot dia hamuluan nasora sudah amin. Boa-boa dihita di hari perningotan hana naik ni Tuhan Yesus hari Kamis tanggal 26 Mei 2022 na perjolo perningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus. Sadarion Kamis tanggal 26 Mei 2022 ima hari hana naik ni Tuhan Yesus jala di patupa huriat tado permingguan songona somal ima pukul 6.30 pukul sia pukul 10.30 dohot pukul 10.06 wib. Apa dua hon? Sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP dohot pasahaton secara simbolis sumbangan gerakan Rp1.000 per hari untuk dana pensiun HKBP. Sadarion Kamis tanggal 26 Mei 2022 Opui Eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar manguluhon parmingguon pukul 10.06 wib jaladung sidung parmingguon di pasahat Huria HKBP Cipayung Cilangkap Matu Eporus HKBP sumbangan gerakan Rp1.000 per hari ima nalaho mangurupi dana pensiun HKBP. Tagaso di pasahati, parjolo do opui pasahaton, sosialisasi, sentralisasi keuangan HKBP. Alani hupangidu hamima akan nomor minggu pukul 10.06 wib botari madohoti acarai dung sidung parmingguon. Jala hupangidu hamima sude pengurus dewan, pengurus seksi, dohot utusan sektor, asa madohoti acarai anon. Songonima boa-boa dihita. Tabegema KOR N HKBP secara virtual.
sia bukuede HKBP nomor 522 ayat 1 dohot 2 surgoi sabulot tadoi. Dami na sumurong siyan sa luhut ni Ruha. Ima mangaramuti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus. Amin. Hubasahat kami ma akan nama dohoti permingguan di Jabu manang na di dia pehamu di hari perdingutan hana naik ni Tuhan Yesus upasahat ma Tuhamu horas barita nauli nagabi ojahan ni Jamita di permingguta sadarion ima dinamarningot hita di hari hana naik ni Tuhan Yesus di enet masian ulaun ni akka apostel bidusada mamuka masian ayat onom sahat rodi ayat 10 sada. Ulaun ni akka apostel bidusada mamuka masian ayat onom sahat rodi ayat 10 sada. Tapai hihut ma di bagasan rohata songonon ma hatani debata. Laus disukun akan pungui ma ibana. Akanin nama. Pajong-jongommu ma saunari ali Tuhan harajauni di Israel. Alai nin nama madok nasida. Dangro dihamui. Uboto taun na manang obas na binuhol ni amay guru di huwasona sabing. Alay jaloom muna do hagugoon nito di perbadian na songgop Tuhamu. Gabi sitidangik kumahamu di Jerusalem, doho di sadok Judea, doho di Samaria, sahat ro di ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni terhicat maibana di panok notinasida. Dungi diholipi obbuni maibana siajolo ni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana nalahui tu gijang. Dunga congjong di labung nasida dua halak parulus namar linang-linang akan nama dok. Oh hamu halak Galilea. Hama saya jongjok kamu mamerengi dopak gijang. Anggo Jesusi
na tarhicat sian labungna tu banua gijangi narodo ibana sogot songon nani idamuna ibana laho do pak banua gijangi ima sahatna didok Yesus tuhita na martua ima naolo manangihon hatani di bata jala mangulahon di bagasan ngulu siganu pare hamudongan sahaporsiaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus sadarion marningot mahita di ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gicang di bagasan sadirion sude akka halak Kristen makalason mamestahon marhite-hite naro tu bagas joro hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus buasa pola ikon nakko Tuhan Yesus tu banua gicang molo pe ikon nakko Tuhan Yesus tu banua gicang buasa pola ikon jolo 40 hari buasa dang pitor nakko Yesus tu banua gicang holan he banasian hamatian manaba sidangolo do Tuhan Yesus on nung ngamate Yesus sudi akka namangihuton ibana tu patangis he Tuhan Yesus marlas ni roha sudi akka namangihuton ibana las rohani akka natorop alaboy musay marsaor alay dung 40 hari tubuh mamuse akka sidangolon ala nakko Tuhan Yesus tubuhan wagijang hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus na suboy do Yesus nakko dung na he siyan hamamatena buy buasa dang buy alay hiado tabayak kon autugari ma Yesus holan he pitor nakko tubon wagijang totu akka col manatorop terlumobi akka nasomakka porsiai Tuhan Yesus dohonon nama dang na he Tuhan Yesus alay mago bakkena itakko jolma alani i rikot di Tuhani patuduhon dirina bahwa na he ibana pola ikon jolo marsaor 40 hari lelengna dibahen Yesus dope ragam ni halongangan dung he boy do ibana majupangi akka sisianna hape isorda do pitu boy Yesus mamonguti nasida rap do penasida marsaor marlas ni roha rap mangan rap minum alani hamudongan lemmer tabba ma haporsion ni colma iya benar Yesus ternyata sudah bangkit dia sekarang ada bersama-sama dengan murid-muridnya dan bahkan dengan orang banyak Yesus selalu menunjukkan dirinya bahkan bekas tangan bekas paku yang di tangan dan yang di kaki pun diperlihatkannya. Alalima hamudongan. Dung porseya akacol manatorop na du Tuhan Yesus si sahab matikina Yesus ikon nakko muse tubon wakicang. Wasa ikon nakko tubon wakicang. Ala memang sian bon wakicang do harorona. Sudedo hitam maka porsia hamudongan Yesus itu datang dari sorga untuk menyelamatkan manusia dari cengkeraman dosa. Sesungguhnya Allah itu dalam diri Yesus 100% Allah dan 100% juga dia adalah manusia. Col masih tutudo Yesusi, jala Tuhan si tutudo Yesusi. Alalima hamudongan. Nunga sae betikina Yesusi songon col masih tutu
Ikut tinggal konon nama hadirion na songoncol masih tutu marhitin anak kok tubuh nagicang asa gabi sikop mamuse hadibatonna supaya dia sempurna kembali sebagai Allah. Dang nama dok na so dibatai bana ditiki ditano alai tongdo ibana colma ala lima hamudongan nahina holongan di bagasan Kristus. Yesus nakko tubun wakicang. Sudeno hita makapursiay marhua ibana nakko tubun wakicang. Laho paradehon inganan tu akan na makapursiay ibana. Ay di sadatiki rodo tong buse Yesusi padua halikon. Laho manguhumi halak na mangulu dohot namate. Lapatanna namate di pahehe na mangului di pamate los di pahehe muse diuhumi ma ise na makaporsia ibana dibuam ma tuban wakicang alanima hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus alai dido suru-suruan namar pahian namar lilang-ilangi. Wasa saya jongjok kamu mamerengi do Pak Gijang. Anggo Jesusi na terhicat sian labung munai tu banua Gijang rodo ibana sogot songon nani idamuna ibana lako do Pak banua Gijang. Amu dongan sudedo hita makapursiay Yesus naneng rodo muse. Bahkan didong hatta parugamu na silum. Dido adong do tersurat di Al-Quran nasida bahwa Nabi Isa suatu ketika nanti akan datang pada saat akhir zaman. Adong do tersurati. Aladima hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tidak muse nakin marhite turpukon alai narodo muse todina nabadiai laho madungani hita. Alanima hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus molo Yesus nunga borhat tubon wagicang totu hita pe tubon wagicang hido nang pardalanan ni nguluta songon edit tanakin lako patujulohon jamiton surgoi sabulut tadwi. Danga dong besi ayot disi. Nama muji toktong disi pinaluan itu hati. Surgoi. Danga dong besi ayot disi surgoi. Danga dong besi ayot disu. Asa molo say marsak amatta, molo say marsak inatta, mengadopi hinamaol ni pardalanan ni nguluhon, adong don yan hepeng na, alay say marsak, aladang marnapuas ibana di gudang ni hepeng, say marsak ibana terus, hamudongan, molo say marsak amatta muna. Holan memikiri portibion do ma surgui ma pikiri kasian. Molo say marasa inata holan memikiri portibion go do hepeng na alay di padalan hepeng nai. Hamudongan saya dipikir ma hepeng na pinadalan naon. Do matu inatami surgui ma pikiri. Ai do sapulon. Surgoi sorta molo si sorta guarna surgoi sorta dangadong besi ayo disi surgoi sorta dangadong besi ayo disi molo si sorta guarna kanido molo si Nur Hayati guarna do ma surgoi Nur Hayati kado. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Nungatik kinabe ikon hibulro hatta di portibion laho mamereng dupa surgui.
asa HP na taula hamudongan melulu hanya untuk sorga. Asa sipata buoy do honat ta molo di dongat ta hita ning tu dia ho eda. Wera jo kuing eda. Dakpo la besa do ning marminggu. Buoy do honat ta. Saya mau pergi ke sorga. I will going to the heaven. Asa sudah hamudongan akan malas marminggui, boy tarsonggot mololau hita hape marminggu tu gereja doson nanang laudo hita tu surgo. Asa ise nalosok rohana marminggu berarti nalosok marohanai laho tu surgo hamudongan. Karena apapun yang kita lakukan di dalam dunia ini, sekalipun kita memiliki banyak harta di dunia ini, tapi jika langkah kita tidak menuju surga, maka semua itu akan sia-sia. Patut terus booming. Edei maddo. Hidup ini adalah kesempatan. Aladima hamudongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Atong colma naik konsongot dia do asa boy mamongoti surgoi. Ima colma nasa toktong mangula kon na pinangido ni Tuhan Yesus. Godang akka gangguan, godang akka hamaulon, godang akka ela ni portibion, godang akka ela ni sibolis, lako manudati lakata, lako makulipi panatapat tamar memering surgo. Asa unang lahuitan yan tu surgoi. Ido uben na dido Yesus diturpukon nakin marhite suru-suruan na rodo iba na muse. Todina na badiai neng Roma muse 10 ari nari di ari pa 50-an sian ari haheyon na tapestakon mamuse ari hasasaur di tod di Purbadia di ari 5 bulan Juni na neng Ro alanima hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus songon na hudok nakin siapakah orang yang berhak untuk masuk ke sorga? Ialah orang yang selalu setia kepada Tuhan Yesus. Apapun yang terjadi di dalam hidupnya, ketika dia merasakan sukacita, ketika dia mendapatkan berkat banyak dari Tuhan, dia harus tetap setia kepada Tuhan dan dia meyakini bahwa berkat-berkat yang diterimanya itu bersumber dari Tuhan Yesus. Asa molo adok pe nagagal bisnis ta. Mulu adong pehitan na maul di parhepengon. Asa toktong bongot hita tu Tuhan Yesus. Ikon toktong ta hati dakon. Di tonga-tonga ni hina maul di nguluton. Di tonga-tonga ni hina maul ni parhepengeton. Di tonga-tonga ni parsahito tandang ramalumon. Ikon toktong ta hati dakon Tuhan Yesus si. Toktong do makaholongi au. Toktong do makaholongi hita. Ikosongon ido. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Alanima. Merhite turpukon nakidido. Molo nunga nako Tuhan Yesus. Atong nunga tikina be. Asa lao mahamu. Tu Jerusalem. Dohot tu sadok Judea. Dohot tu Samaria sahat ro di ujung ni tanoon ima di ayat 8. Las boy mata paupu tu hatani Tuhan Yesus di Matius 20 ayat 10 sia sahat ro di ayat 20. Laho mahamu tu sadok portibion bahek kamu masaluhut bangso gabe sisiaku di hamu manasida tu bagasan harajon di bata. Marhite guar ni di bata ama anak dotot di Purbadia, maldo, nang penong terdidi, nang penong makaporsia Tuhan Yesus saya gudang akahamaulan Tuhan Yesus mado, hudongan di pehau, rasa roh ajal di hasyanganon, ketahuilah aku akan menyertai engkau sampai akhir zaman. Las ima naneng tapes tahun di hari 5 Juni, didongani Tuhan ido hita,
merhite-hite todina nabadiai. Alanima hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Danga dong be songon las ni rohani hala Kristen. Las ni rohani akka ugamo na asing na makatidakon na ni sobanay nung nga di Jesus be, nung nga di surgo be. Na ni sobanay nung nga pay makon hita be di Jesus. Di surgo molo dongata na singi itangyak kod dope na pinasangap nay. Ditangyak kod dope na ni sobanay molo hita hamudongan justru nata sobaido mangalehon hanguluon nata sobaido mangalehon haluaon nata sobaido nuaing parade inganan naguk hasunagani alanima hamudongan molo deng lao hita rupani tu pesta di Sopogabe hobar tugokon ni dongan ala pangulikon anak manang pamuli hobor ngai pitor tabayakon sungod dia gedungi ngasabayakon sungod dia manon lopani ngatabayakon sungod dia hinataboni namangan di gedungi ngatabayakon sungod dia marlas ni roha hita pajupang do akadongan hamudongan lubisya dima tabayakon surgui nunga di parade Tuhan Yesus tuhita akan nama kapursiai ibana ala dima hamudongan tak pararat me berita nagok hasonangan taringot tu Yesusi hidup ben dodok laho ma sian Yerusalem tu Galilea tu sadok pertibion los ima hamudongan topik ni mingguta di bagasan sadarion gabe si tidang ini Kristus mahamu tu sadok pertibion jadilah pemberita Injil sampai ke ujung bumi alanima hamudongan tak pola talului di dia do ujung ni pertibion. Otsugari rupani jongjok kita di topi ni kolaman di jolu ni garejaon lahu ita rupani dopak dang sina manang lahu ita dopak habicaran hamudongan lurus terus mula do hita muse tu jolu ni kolamon mula do hita muse tu jolu ni garejaon hamudongan alani nak pola tapi kiri dia do ujung ni pertibion alai itap ni naboy bican dilehor debata hita mangolu sepanjang kita diberikan kemampuan kehidupan nafas ayo nyatakan kebenaran Injil itu benar itu gereja yang benar adalah gereja yang bermisionari gereja yang benar adalah gereja yang memberitakan Injil gereja yang benar adalah gereja yang mau memperpanjangkan tangannya untuk menyatakan kebenaran Injil. Hamudongan molo tapi hut berita ni eporos pigarion di Facebook adong ma MOU penandatanganan beberapa sinode yang ada di Jakarta plus HKBP menandatangani membantu gereja Kristen Protestan Mentawai nama jai sian HKBP alilam melep hamudongan ala di Dodoni di Budut Hasilumon na adong di Sumatera Barat ala lima hamudongan HKBP na pajaihon merasa tidak peduli lagi heholan 120 juta rupiah do boy terpapungu halahi hepeng di bagasan setahun bayak kok kabuma hamudongan sinode gereja Kristen Protestan Mentawai hanya bisa mengumpulkan semua uang seluruh sinode hanya 120 juta satu tahun. Hape hita hamudongan mermiliar hepeng bui tapapungu setahun hanya HKBP Cipang Culangkap. Molo HKBP ala lima hamudongan menandatangani beberapa sinode ayo kita perhatikan GKPM. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus ido ben na si sedik tapi marbarita nauri lau tu LP lembaga pemasyarakatan unang pola ta hasugohon molo sekdik ta lau tu luar karena memang gereja harus seperti itu jangan hanya melihat apa yang ada di dalam tapi lihatlah di luar sana juga banyak sekali orang yang ingin merasakan berita sukacita. Di situasi pandemion, akka penjara-penjara bisa ibadah secara virtual. Au marjamita tu akan di penjara di Pekanbaru.
Hamudongan seperti itu. Alani ikon taurupi do akka parbarita. Dan boy hitalau alani kesibukata molo adong hepek taurupi akka parbarita nauli. Acugari ma dang adong namora olo paborhaton sinomben sien Eropa. Terus mahala Batak di bagasan Hagulapon. Kenapa no mention bisa datang ke Indonesia? Dia bukan punya uang banyak, tapi orang yang punya uang memberikan kepada pemberita Injil Hamudongan di Papua. Ngalam gudang be narata-ratai na hijoi. Di doa kadongan ngagudang biak kadadana Papuan waing di pesantren narong di Bokor. Bahkan ratusan dibuan tu pesantren narong di Aceh. Hileon hepeng tu bapakna. Aido hepeng do dihalahi. Ipabuan geleng na ditempa menjadi orang-orang yang fanatik Hamudongan. Dang di paruahon akka gereja bion Hamudongan. Perberita nalau tu Papua banyak terancam Hamudongan. Susah hidupnya. Alalima Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molope ditikting nakin didok anon ro eporus HKBP. Laus pasahatot tama bentuan celengan dalam gerakan Rp1.000 per hari. Tu akka pelayan HKBP nong pensiun nong sudah gugu nak geleng pensiun nak Hamudongan pasahatot manon secara simbolis jumlah ni hepeng tak 135 juta 422.000 berikut dengan nama-nama yang sudah saya janjikan akan diberikan kepada Purus sejumlah 472 kakak dari 779 kakak. Pasahatom manon tangyak kunupung mak guar-guaron nama ngaleon roha tudana pensiun ni hagapi anggiat lam tarpasu-pasu naung di pasu-pasuyan lam tabba pasu-pasuna na pas-pasan na sida siak kolak-kolak ni hapogoson mangalehon tu hagapi tangyak koma opung. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Mula adok kamu na hudul maing taktar surak guar modison apa boleh buat teh. Ngahujat cihon nama sahai pasahatot do guaron resmi tu HKBP. Alanima Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Diholak-kolak ni kesibukan ni opui eporus. Biasanya kon marpesta do gereja asarupung. Alay tatakot ikide porus. Di Bekasi ibana di Jatiasi opung tetangga ni Cipayung Cilangkap do Jatiasi paurot maupung botari do pakon las pasahap majo sentralisasi ni keuangan ni asal kap rohani ruas haduan molo nunga sian pusat di parbaladcoon. Oke lah Roma uborngin pukul 10 siang ale Roma dongan paralo mulu boy ilek koma asa marjamita pukul 10.06 las diului epurisi Mahamudongan. Alani Mahamudongan. Molo serong do pahita doa epurus olantik pesta doro. Daong najulu di Hamudongan. Alani molo taulak ko pedon marminggu pukul 10.06 Roma hita teh. Ay manang nabu ape. Inatabu di Jabitai pasti berbeda do. Molo tabu jamita na pinasa ni paditaludu totu tabu dotong jamita na pinasin epurus. Beda olahannya. Apalagi situ manahanon, mulu dang roha menon bang salah deh. Dongam muna mar WhatsApp do epurus kan itu. Alani Mahamudongan ayo kita mari datang nanti. Mar minggu yang kita muse pukul 10.06. Adong don non rasenek di bahagia teh lapet ya. Laho menggajal si buyut tamolotung male. Ima Hamudongan hinatabo ni molonungan nakko Yesus tuban wagicang. Lemrarat beritai. Tahun 2005, au dohot inata jalan-jalan tu Manila, Filipina. Hotel nami di pinggir pantai. Hudul-hudul kami di pantai. Roma, tenaga kerja, halak Bangladesh. Bangladesh kan hampir 100% silom. Kami baru mula sian mall. Beli-beli aksesoris salib. Tiap kami masa bil hudul mamereng dopak laut. Roma, tenaga kerja Bangladesh. Is any Christian in Indonesia, mister?
Why do you ask me like that? No any but many people of Christian in Indonesia. I will tell you, actually 10% of people in Indonesia is Christian. Tarsonggot ibana hamudongan. Irip po do horowa di Indonesia holan sabit do bulan ni. Ala memang dinasida gudangat do silom. Oh, ternyata ada. Ya, bukan ada, tapi banyak niko. Ala ni mahmudongan sude. Ala ni ulaun nito di Purbadia do. Ala ni mahmudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Molalahu ita tu Israel holilen. Buhay do sa tokin jut rohata memulus akka momen-momen. Aw petiki perjolo tahun 2000 sia. Juk doro aku memulus sada momen. Ala di do dor leader di somma Tuhan Yesus nakko tuban wagijang. Las di bahed do tong bekas si majuja ni Tuhan Yesus di semen. Sa tibbo ni hira-hira 20 senti. Ipahapal mak sungoni. Terida mak bekas tapak kaki Yesus. Sia nomma Tuhan Yesus nakko tuban wagijang. Alejut rohaku, basa jut rohaku. Ay nga masjid be. Inganan hananay ni Tuhan Yesus. Jadi bagasan masjid do. Bekas telapak kaki Yesus naik ke surga. Karena daerah itu sudah dikuasai oleh Palestina hamudongan. Bapak Pendeta, kenapa kecewa? Iyalah, masa bekas kaki Yesus naik ke surga ada dalam masjid? Itulah salah Bapak Pendeta. Kalau fanatik tak boleh begitu. Justru Bapak semakin bersuka cita. Ai di bereng silomi matong bukas Pak ni Yesus nakko tu surgo. Alani asal rona sida tu masjidon. Ingat ma Yesus nunga tu surgo. Bah dukoni las maroh aku HP. Betul hamudongan. Alani atek beta tabiki ngamisjid be bukas Pak ni Yesus nakko tu surgo. Las penginjilan tu hamudongan secara tidak langsungi. Alani ma hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Semangat kita untuk menuju sorga. Semangat talahu menuju surga dapat teridahom matong merhiti semangat pasahaton kontribusi 500.000 untuk renovasi gereja. Maus tu perditan ni jamitan ni perditaon tu si. Habe hamu dongan. Molo soolo hamu pasahat kontribusi hola kata hamu mardalan tuban wagicang hamu dongan. Harus seperti itu. Kalau ndak bisa hamu dongan. Sotong terjadi muse songon celenganon. Saya akan print lagi hutang yakon muse khusus hamu dongan. Harus seperti itu. Tanda na memang nang tu surga do hita. Tabereng matong dopat tedayan non mula ate. Adong do di si basar. Dan masukin yang tu si 10 hari. Tapi mereka ingin buat bonus hamudongan ekstra di hari hananaikon. Apa yang aku rencanakan habis merjami tau minggu pukul sion lau madopakan adar dia mah nanang situ roku. Hamudongan anggap pamu mah neng tu surgo hamu ale depok berek kamu matong dopak si hamun nate. Asau nak kolan dopak hebirang dopak si hamun hamudongan. Ala ni mola dong manggoran non amang inang unang pola panengel-nengel hamu sotong las gabe nengel hamu kanido. Ido hamudongan ala ni semangat mereka juga mau menuju surga. Naneng mabuan hita do semangat terus tu ban wagijang. Daga dikta ngamar merek HKBPC payun celangka be. Dang mamijam-mijab be hita. Ngai si be hamudongan. Tabodo pakuling ni daga dingi. Hujamita kon minggu na salpu gitar bass. Holan sidung ngomar jamita pagi. Itu radong do manjubang gitar bass berikut dengan monitor. Hamudongan di hari hasa-hasaur ni tuhod di Purbadia. Ngadong gandon gitar basi do monitor na. Alani hamudongan burjudo HP. Ruas ni HKBP Cipayung Cilangkapon. Kuncina asal mah hami tong burjuak ke perhala dood di berek kamu. Kanido. Alani mah hamudongan semangat. Semangat kita. Kan begitu. Alani on song lidiron. Sahala si Gebi borhak mamarsugot tumidan. Ngakarejo bibana.
Hamudongan ternyata kelelahan kita untuk melayani Tuhan. Pas masongon di dok ni Apostol Paulus di sada Korin bidusap 50 lalu. Segala berjerih payahmu, asal kau lakukan dengan hati yang tulus, tidak akan pernah sia-sia. Tuhan akan memperhatikanku. Pada saatnya Tuhan akan memberikan yang terbaik kepadamu. Hobar tu ha ado ngotak. Alani gebi borhak mau mersugu tadi. Karejo mau dengan alai ngok mak bulan depan transfer 500.000. Kado untuk kontribusi renovasi gereja. Amin. Melihat tema di pasat rohanami tuali Tuhan perdinggan bahasa. Macelas rohanami. Ala didongani ho hami Tuhan. Terlumubi las rohanami diopason. Boy hami Tuhan. Makalason. Ari perdingutan hananai ini Tuhan Yesus tubon wagijang Tuhan di bata. Melihat tema tutu. Tung takas do Tuhan. Panobon nami maradup pun anakmu Tuhan Yesus. Tadana tutui bana Tuhan. Harawan haluaon. Lunga di paimai bana be hami nuaing di surgo. Nagok hasonangani nuaing tiki nama hami terus mangalaka. Merhite-hite na sa toktong. Mangulahon na hobbartu na pinangidom. Asa toktong lakka nami Tuhan. Lurus. Dopa surgo hasonangani. Tuhan di bata. Hupasat hami man Tuhan dia pala ditikyon. Akar ruas ni huriam. Natongon marasahit. Ho ma Tuhan mamasu-masu. Lehon hamalumon marhite ubat na pinakidok na pinangan na. Marhite-hite. Padjamaan ni doktor dohot paramedis. Akan nagali pargugoy. Akan namarsak apuli. Akan naputus asa lehon pakirimon na mangulu. Tuhan di bata. Hupasat hami ma Tuhan tuho. Asa ho ma Tuhan natoktong panguluhan partodyon nami. Asa toktong manatap hami Tuhan dopa surgo sabulon nami. Tuhan di bata. Hupasat hami ma Tuhan presiden nami. Bapak Joko Widodo patawi bana terus. Laho mabahin akka haputusan. Terlumobi maradopon pandemi COVID na sa terus do piadong dang do peducat status pandemi molo pe gabe status endemi ipe Tuhan na marlapatan ikod toktong do hami disiplin mangulahon protokol kesehatan Tuhan di bata upasat tami ama nami Jenderal Purnawirawan Luhut Bicar Panjaitan na gabe ketua PPKM di Pulau Jawa dohot Bali ipe patau Tuhan iba na laho mangulahon tanggung jawab ni panisahatna. Terlumobi di bagasan na duaryon. Di lehon presiden dope tanggung jawab. Tu ama nami Luhut Bicar Panjaitan. Laho paturehon sekaligus melacak aka kejahatan-kejahatan di bidang minyak goreng. Tuhan di bata. Hupasat hami ma Tuhan tuho. Sude aka nanay si hubasan nami. Di bagasan opat aryon hupasat hami ma Tuhan tuho asa tong ma holan guarmu naneng pasangapon nami jala ho matoktong Tuhan naneng marhamuliaw dingulu nami hami pe Tuhan marhasonangan Tuhan di bata moliahate ma dohonon nami ala dilehon ho Tuhan tiki tu iddu ni HKBP opui epurus HKBP Padita Dr. Robinson butar-butar Habar tu pangiduan ni perhalado HKP Cipancul Langkap. Asa laing nian dipasahat secara simbolis. Sumbangan celengan sikat ni gerakan Rp1.000 per hari. Las dipangidu perhalado asalas manguluhan per mingguan botahari. Tuhan di bata nunga di oloy opui be. Alani Tuhan paubu ma tikin opui natongon nuaing Tuhan manguluhan pesta mangopoi gedung serbaguna HKBP Jati Asih. Alani Tuhan paniyang malakani opuyan non Rosian Jati Asih. Ala tardo hob berbalok ni Cipayung do Jati Asih. Tuhan di bata kupasat hami ma paria ma akar ruas ni huriam nak pinong marbinggu pukul 6.30 dak pukul sia anggiat taruli hami nang dihatam na pinatol hasni na posom opui epurus alon di pukul 10 huhut manangihon
sosialisasi, sentralisasi keuangan. Las dohot hami Tuhan mamereng, manyaksihon acara penyerahan secara simbolis sumbangan celenganin. Tuhan di bata, hupasat tabi ma Tuhan nang tuho secara khusus pengurus seksi, pengurus dewan, songanang utusan ni sektor, asa parsidohot andon sahat tu naramah tamah. Upasahat hami ma Tuhan tuho basar napi natupa ni seksi perempuan di juluan Tuhan di bata. Naing manian boy rajuman nami. Songon namar dalak kami Tuhan dopak banwa gijang. Alai di tongad dalan hubere kami ma adong basar. Ipe ukka maro hadok pikiran nami. Itap dinabuwi. Patau kami Tuhan. Laho manuhor. Ahan nani gadis nasida. Asa unang las gebe mulak buti. Dibuat nasida muse tiga-tigai ala sude parutungan holan neng pasahaton tu bagas jorom dalam rangka renovasi alani Tuhan upasatami ma Tuhan tuho saluhutna marhiti anakmu Yesus. Amin. Marid de mahita sian buku ede nomor 237 ayat sada sa ruditulu las tapasaha matujolo nilang katanon pilihan sada atu huria sada betu pembangunan na di tonga-tonga tu pusat dohot sikula minggu marid di mahita. Di mana
tatangyak koma peliata. Ali di bata aman nami na di banua gicang. Ho do haruruan ni saluhut selehon-lehon dadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na lilehon mitu hami. Pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasyak kami pilihanon pati bulkon haracau mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami. Godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mulyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus Kristus nong manaik tu banua gijang nahudul di siamun di mata hasangapan dohot hamulia umma di horo di saliling nililing na namarlas ni roha do hami nuaing ala nong mo nako jala di pabangkit di bataho gabi raja di atas saluhut alai gabi tumibbo ho sian sasudi jala maruli kuar asal lopit saluhut ulu nitot lahu marsobbatuho jalaganup pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliante marohan nami tuho ala nong diukap ko dalan tuan wagijang gabi situan di malipo namangudihon hami tu di bata sai pasu-pasu mahuriam namaringanat dope di hasianganon paima marpungu hami tu labongmu sai pasaut ma bagabagam tuakana tu akka suruammu lehon tu nasida sahala dohot haguguon sian banua gijang asa marmulia guarmu di portibion saya ajari ma akka partohonan di huriam asa hobbar tulo meniroham akka aturan pamicangon dohot panugunuguon naniat turhon nasida di huriam saya gonggomi jala paretai ma huriam di tano batakon asalam rarat jalamu nang huriami lehon hapistaran sian banua gijang tu akka iddu nami tu akka padita guru dohot tu akka situa asalam maraturan huriam di tanoon saya pajongjong haracommu di bagasan rohami asa marhiras ni roha hami mangului dohot manghutok ko pahot marohanami tuho asalam hati dakko kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami say payan mahatam dohot dame di huriam asa huingot hami dada hasianganon inganan nami alai di banua gijang di labung mido say ramuti man namanggonggomi hami dohot raja dohot suruan na pinagbakit na lehon tu nasida hapistaran sian banua gijang dohot uddu ni roha asa dohot nasida manguloy paretam pasu-pasu ma saluhut parpunguan ni halak Kristen say homa dungan nasida jupa marpungu di gereja di persikolaan nang pe di bagas nabi say lam lokangi sian hami dosa dohot sude na pasoraton hami di hasianganon asalam malungun hami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amai amin ali amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma haracaumu say saut malomon diroham di banua tongaun songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan lamar dosa tu hami unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangako
hamu di bagasan dame jala pasu-pasu ma jalu ma pasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala di pasaurkon madamena tutodim. Amin. Mulak mahita disiplin tetap maprokes unang lupa tado pakon dopak tedda sabil mulak las itat ni nabuy tatuhor mabasar ni seksi perempuan ni. Selamat hari Minggu, salam sehat.